Assalamu alaikum. Sizler hazır Bişkek kılbar yurtkundan görüp atasınlar. Biz karadan uşa Bişkek mamazarındağı yapışkalarda kursat atas. Bu çalışta uşa aldığınızlarda kurup durgan Toyota East ütü çakışa malda mazarına çıktır. Uşa East'i aldır kılamız. 2003 yılı başı numarada çalıştır. Hazır East'i bulacakta. Birinci salon görüp gireli. Alın kaysa? Birinci. Birinci. Kanca alın? 6 olup. Bu oturum bağısı 6000 dolar dedi. Altından beri korup koyulu. $6000 bulaşı dedi. Мына сыртынан караганда дисетинге ошо 6000 долларга татыкты десек болот. Себеби дегенде сыртынан караганда бир да жеринде сызылган же чыйган жери жок. Азыр эсип да мыкты бар экен. Вагача машина каякта жүргөн? Иә. Машина кайсы жакта жүргөн? Бишкектерде жүргөн. Бишкектерде жүргөн. Күч өзүндө да проблем кан жок болду. Ne kadar sürdü ki? 140.000 kilometre sürdür. Жоқтан болған. Ашып қойып қойсақ болды. Бір нәрсе айта кетейін, сол бұл машинаның ішінде мысалы мындай. Көп такси болып, жаңаса көп жаққа айдаған машиналарды салыстырсаңыздар, мындай жерлерде сызылған бар нәрселердің іздер болады. Ал бұл машина бұл негізі перекшіктер машинасы болу керек. Оны айта кетіп тұрған нәрсе бұлар машина біреулерден жақсы абалдағын алып тұр да. Машинаның іші. Өте таз екен. Башқа автоматтарға салыстырмалы ешбір жерінде сызылған жерлерін таппайсың. Мен бұл видеоны тартқанға шейін негізі есімен сөйлестім. Несін жасау керек? Не қылу керек десең, жасайтын жері жоқ деді. Только айнаш керек екен. Моторы шо 1.3 вариант. 2003 жылғы. Номерге чалыңыздар, сүйлөшкөңүздөр. Сөзсөнө сүйтү жакшы деп. Эч кандай вложение жок, только отурасың, айдайсың деп.